Di Masakbayan. Kat itapapagayam, isabot mekata kayo, ti paggibusan, ti seryatay wita lawas anapalwan. Mannalon, dito idrama tayo, ti Masakbayan. Uy, ikratipag tayo dito akanaw po. Kasano no dito bato tayo tinabdison kimisail. Kasano tayo ang makapaniti boyte, slain tayon somot na namakawid. Mataya, itinerviews dito'y, wengarul. Agsasaro no ti sirena ti alarma, na dasamuga da misail. Yakpayin mahatulturug. Mabisbisin at langarudon. Stoy pa'y ahanayon na amabuputan, pakirdam ti pakinakab mo. Kasano ka makapagnamapan itiborder no kastalahanan. Madanon pa'y natodaytan ay papantayo itiborder. Salamat kumangkaru. Akanayon pa yun ti panagdistro ti misoil. Naipadamag iti TV, alukatandahan ti border iti Israel. Baran no pati damanang kat makapanda ni Jai, ay nasapay kumata makapandabot na po. Sapay apkurkurang kanu ti makandi Jai, sad akanayon nga damagatan. San kay wuning at dandanag, pamanganok sa kikayumot nanan. Saan ko amalikli kan ti agdanag anak, kakabsat mo ti aday ti paggad, makatulong ti panagkararag, nung ti panagdandanag nanang, kanayo nakmat pi agkarkararag. Alay, baran na makapandanin ti border, at dakano ba sa mangilugan kadakwada ijay, ay iti dala kumadap na pada di jay, puray ti bolom da humananagtalon. Kasano, kit di damit na ruket agtalon nanang, awito mo neta pa si tatinapay mo, tamapan tayo ni ti border. At dakano ba si Jai, awanon, hinang kwaminun, warang pangro. Naggatal pa yun ti bagbagik tayak makadigos, awan mo't namin danong tawan kuryente, bay ampay tadigos. Ti biyag mo kiditi sa lakan mo, agdigos tanto no mahasang pa tayo Pilipinas, pumanaw tayo dito Israel akakab-kab-kab, dahi tatisang put tayo Pinas, ay. Sumangpat lalaki da si bibiyag, may aton, ti dakos. Kit na bangkay ta sumangpat, intay marudo na. Sampay kumahatawan masalamaan tayo abumba, wano rebelde iti pagnan tayo. Intayo ko namni, saan nga padari tarabay siyos mo. Puraw day tamay sa, idinto taduyaw day tamay sa. Pero sa mo, pakilin natlat tama mo nagiti bahasa. Poray tawan magprospektit pa. Well, imbagda kita. Padabit-bit daw po. Wano malita. Datayo ay nagkakato. Awan o push. Bay amta malita wano bag. Dayta piyagutay sa nakan mo. Rapabab. Nabumbangar ti pagtalgan taro. Isumawan ako sa likaman ta. Nano? Uy, tangalutan itipas. Ay, yaman pa yapo. Ay, dayta. Nakapugaw tamat lang nun. Ikinumabas tadi tamay sa tugaw. Ang kaput kitin di may sa babay. Kamutakon ka. Anyang arut nahi. Saan tayo ta nagdigdigos tawan dalo mo. Ay, di tayo pa'y nakasukat. Ay, napaisong. Naandut tamatin. Uy, no sumardan tibas ikibatog tisiyar. Tumagas pa'y basit, parang at tatanong, uno uray alcohol anak at iso. Nagsaldan tipas, ada public si alkan bathroom dita. Ibaga pa driver na orayan databi tamro dun. Amangan no adda manin makaun amapan. Napayumot lang ang kakadot ang makasapol iti backdrop. Ay, makading awa tayo laonan. Sigurado maadda-drial dito. Mabalin tayo ilababasit tilupo tayo. Sa tayo i-drial. Mabitman ka. Agawam na road. San adyan nakapot ikitaam. Kanyarod no tinamaano san tiyang dod. Makainsultor tilupo. Napimpinta sa tayo lang ano bisyo. Ha? Makadigo sa plan takita na.
at dapat umaw-awag di ta cellphone mo. Sino hay data? Sabali mo ta number na ran. Why, amahan at amanan dito At iti cellphone, sumbatan niya. Hello. Da kayo ka di dito yan, nak? Nahan. At da kami tibas. Nakapano kami dyan terino pa. Ay na, kung nahamilakit din o dadaw ka sa napasabok ka da kayo. Saan kayo mat nga binabakuntak? Awan namin kuryente na nahan. Saan kami ang makacharge iti cellphone? Nasayat mat nga road no lakapano kayo ni Jai. Wananan, ngam di maputi balay kan kwartami. Awan apalos bit me. At da kami iti shelter ti hotel iti nabumbati balay aginatang me. Ay na imbaglakit din tawan kayo Jai iti binumbada. Iti adon terebeldi. Di da hampalupusan arumwananan. At da shelter apaginan me no damisay lasamunag. Malangarudan ako. Agan andad kayo aging ga makadanun kayo dito'y Pilipinas. Ayan kanot agitiwbe. Awan kadimutlan madyan na pasama kadakwada. Nakapanaw da kanunitayan terin no pak. Nabumba kanuti balay aginatanda. Ay, imbaglang na. Tasanda anay raman. At dada kanuiti shelter ti hotel iti nabumba ti kinatanga balay. Nagasap danarub no kasta. Mapasan pa tayo matngarod didan. Ibaglakit din. Kung naklakit din nun ay sagmakan dagitian nako. Ala, inkamat ngarod imagakinikabagis mo, tatnos ang nagdandanag. Umay day intun malam, at hamin papanan nila hay na, masikuran day ngag may sa iti balayda. Awam kadipay da magyupadafikan maksin mana, maripatrate dahano hu iti mabiihit, napan inala idatibas ijaburdor, kastahati? Ay, gayam, kunak manu da fikan maksintin at pau iti pinagparami da iti balay da manan Marta. Agpaiso ka di ani gridyakin balay chay, kut isumut atalaga. Idi paila anagur or noon. Idi adun ti or na. Balay tinalagip na ka imparamed. Kunak lakit dinok kung kunanalaan timbagana maisutakin balay. Ay saan ang nakapapating at paiso ang makabalay. Tamakikita tayo akanayon dito'y away, nga awan sa bali at trabaho na, nuday at talon, agmulmulalaan, ngam adumuti malaklako na amula na. Damag kumot ang mga sahawakanon, wen kasta tekunana siman, kun nasaya at may jekaayan ayat na. Kurt, aggalay sadan iti mabiit. Sigurado akayat di babae tadan dakil abalay na. Naggasatan day di babae. At datan iti Pilipinas, ngam awan pa'y oray ba Sydney pasara apotay di balay. Ay, sumuwad ta na ima-ima. Awan na pulos bit-bita. Day jitu mga min agubat. Napohaw ti nagbambanugan tay ti medyo na unday apanahon. Isan ta na makasubli di abroad. Pasigurado asaan akayat ni tata nga isalda pa ti talon. Sigurado day tal. Di tamo namin nagpaulit adangkus iti pinangsakada. Ay, saan ta nga estudyante? Isa akapelitan. Agtrabaho tan ije talun, una, sublianta ti pinanawan ta talun, mala, intagluganen iti basta gawit tan ije away. Kano ti sasanput da freken maksin, ahay jak ab molahay, basta tinyawag da, adadan iti bas, nakapanaw dan iti border. Ahay, jak ambun no nakalugan dan iti aeroplano, mabiit na road no nakapanaw da ni border. Inyawag da kano nga awan apulus na isalbal da agamit tun kwartada. Tana iraman iti nabumba ti balay aginatang da. Mas da awak namin taaba agim matang da iti ti balay da. Dito ikuma ati nagparamidan da iti balay da. When
Ta nakakita dahanu itinalaha, iso o ginatangdan, ay reta tipagdaksan ti daraswudos. Sanda matataga ijay, apay kumagumatangda iti balayda. Tumaday magtisalsalpag, at dan sakit sa nga ili kayaw. Anya ko mati connection da iti salsalpag iti sa nga ili nana. Mabatiak iti dayta. No kanayun na agun iti salsalpag, at damay sar iti balay, meron na lain dayta nanang. Anya ko mati amo ti salsalpag nay, uray kita at damay sar dito'y balay, ala. Kitain taman nga rod no at dananan. At how? Inakman kita aseno katadayta. Agmano kami man nanang, at kayon anak ko, unanang, mabispising kami unoy, at dahadin na po'y, nabayag adikam nang naman itinapoy. Kat anyagay tikin kindan diyaw, at mala umunod kayo, at dakilaban iti kusida, at diretso tayo ni Jai, agyaman kami nanan. Ay, tinapay lang tikin kinan mi. Ay, dahi, ibaglakit dahin dakilaban, mahapangonak mitlaunan. Ada pinakbet kontinu no adalag. Nanang, akin balay dita nagdakala balay dita si Dog. Balay niya diyo, tay pakpak na, Damar dakal ang balay tayo na. Balay da itagbalin na asawa na dayta. Buhod na ba't na ornong tipanang patakder na. Nakay patakder ni Greg iti kastahadakula balay. Na malahan na iti kinastus na iti dayta. Anya pa'y ngay no di babaan iti orno na iti panagtalo na. Yan dito nagdakil ang balay. Idin tuta agyan tayo dito narohok ang balay na. Ay anya pa'y kahino di kasta anak ko. No humapinatarima anyo kabayatan tika adayo ija Israel. Dakal ko mahamot ate balay tayo. Mapan kami lang iti sabalya pagilian tatan. Isalda tayo manen ti talun taramaten mingang gabrut. Idi dama. Pinatgak tikid daw yo may salda tayo. Numanyat yanarami tiyo. Intantan yo ti panang sahatayaw. San itaan tatan. Ipaw itmi ada hagusti kwarta. No kayat yo ti agabraud. Agtrabaho kayo iti talon. Tagur nung kayo iti pagabrukyaw. Kaano kami pa'y na makaurnum, mabayag pa'ya. Tagibasitan yo kanda iti Mannalon. Apay ngay Jacob sa tiyaw. Nakabalay, babaan iti panagtaltalo na. Uray sa di nu ti ayan mau. Nu nagagad kan ambum ti agimpain. Makaurnum ka. Adamot urnung mi, nyam dimapo, gaputan na bumba tatan. Nu impaw ikyo kuma, ta imban kume. May mayat kuma. Ngam tay patatpatanyaw. Agipaw ikamintu ta hatan. Isawa isaldata yu kuma manenti talun. Sana mabalin. Ang mga numapukaw pa'y ti daga. Dandanin napukaw ti daga. Gapo iti harami jaw. Ket jak kayatan ama ulit pain. Nagpipintas dagiti mula ni Grid. Kikawang ko di. Sigurado manin ati mapaglafwan na tita. Tuluman talang nun, pag na ibinayan na ta. Pa'y kukurtatan. Nagabrutan at paiso. Malas mo, tawan ka sa tayo abroad. Swerte ni Greg. Ta oray san anahadal. Nagagut. Iso adgimor astibir no. Inatiw na tangaruti may sa Mannalon. Makiting nulong tahan ko na nagulang. Kalpasan na. Agpatulong ta. Tatno makabruta. Kasta hati aramitan ta. Makitrabaho takin ko na iti talon. Tapnad aramatan tangagaprut. Huy. Awan nat tagayam ti makaatiw iti biyag ti Mannalon. Isudatim awagan asibibiyag ahiro. Wunno banwar, ta isudati pagtatawudan pitaraun ti aming atao. Titan papagayam, tinagkibusan, kiseryetay wita alawas anapolwan, Mannalon. Dito idrama tayo, ti Masakbayan.
Insurata para iti radyo ni Steph Maro. Ken iti direksyon Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken dayto ing estasyon. Pagyaman kami iting kay panang tarabahi.